Sebeneme turanga gasirimba ariko kibi cyifuzo itekereza umugabo bari kuvuga ari abantu benshi ngire guhane utagara Dawudi ikintu cyamuteye ubwoba ni ukuba akarajo n'Imana yake arayibwira ngo nakoze icyaha nabi ariko mugira ngo nkureho umunezero ngasigara gutyo ko numva aricyo bitakitego none rero naje gusaba imbabazi mugabari inyama y'umuntu icya kabiri nimugire ngo haleluya uyu mutima waje w'amafuti wo kurangiriza mu idirisha akaba ndifuje gasaba uwunkuremo naje gukora pièce de change unkuremo umutima ndeme mu idirisha sidani bitu bibiri icya gatatu umunezero wawe uramenye woja kunkuraho ngo nuko nakoze umbarari icyo kintu ariko ndeke ibindi nubwo bizi kuba kuko wosiga sino ryama gusinzira umukristo wese iyo yakoze icyaha azarara ameze ko yapfushije ifu umugire we azaryama atasinzira ntabona ibitotsi ntagira amahoro akaremererwa yicaye akaremererwa ajyana uwo ni we wakishijwe gusa naho abandi bose umugabo ngo bigeze kumubwira ngo icyaha kiraremereye baravuga ngo utazabyumva ngo azagikora kiremereye ngo pasiteri aramubwira ngo si tumbi ngo boyishiraho umuzigo ungana gutya ikaremererwa hano ngo baratuye
barashaka kumva mikoro na byose kandi mikoro iwe uzamura amaboko umukozi umuhanga Yesu turagushimiye kubwiza bwawe ko bimungaza kandi n'umugoroba n'ushaka kiriho imitima yacu mapenzi ya kwatimizi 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 twateranye none ngino ukaza n'ikino kibanza ayo mitima yohinde kandi yisingoma ngoga ku kibanza ubugingo bw'umwe bw'umusono bwonge kandi mvumure n'imbaraga z'ubuzima umutima wavuye kure fagabakira
Brother magari ya familia hapa. Implika krona. Ya watu sakuna baba mwana. Brother shaka. Tukuze Bwana wa Yesu. Sali kuzao kwa kwa. So then tuze gutanga rero twicara ariko ishimira abashitsi batuzanye gutandukanye senene batunga amaboko tugiye mu Amerika kandi rero gushima badushimira abashitsi haleluya habe natwe ubwacu muke iyo dukoze igitaramo kujya twadushikirije abantu Imana ngo bayumve mugregwene kuba bisigaye n'inzu ukashaka mu gitaramo ariko bene data ni wabipanze niyo mpamvu n'ubishitse mubwira ngo tubashimire ngo tunga wabereke ibyo bitangana rero gushima Imana tubatwice Gitaramo cyari kigiye kuza kakijya kitagira amasaha oro kiraza haleluya ni gusa tumara twamize Hallelujah. Amen.